uRamaphosa uye wajongana nemibuzo yengxaki kacimicimi yombane ebuzwa ngeenkqubo zikaRhulumente zokukhawulelana nale ngxaki. Umongameli unike ingxelo ngeenzame zikaRhulumente zokuhlawula ityala lakwa-Eskom. Much as Treasury has announced and will be setting out more clearly in the February budget how much of the debt is going to be taken up, Eskom will still remain indebted. And so therefore, we want Eskom to be stronger financially. uRamaphosa uxinwe ngemibuzo yoxanduva lukaRhulumente lokuhlawulela umbane osuka kwa-Eskom ukuze le nkampani iphucule iziseko zayo ezingundoqo. Umongameli uthi oomasipala namasebe kaRhulumente atyala le nkampani $50 ezigidigidi zerandi. Omnye umbuzo likamva lengqonyela yakwa-Eskom uAndre Director. We need to have a proper assessment of the performance of everybody at Eskom. Just as we also need to have an assessment of the efficiency of our various power stations. uRamaphosa uphinde waxinwa ngamaqithiqithi ebefunyanwa ngabaphathiswa noxa nje ilizwe lijongene neendleko ezinyukayo ngakwicala labemi beli. Having this matter properly processed, we have a situation now where the salaries of public representatives is determined by an independent body. Umongameli uwakhabile amakhwelo okurhoxisa imigaqo-nkqubo yohlengahlengiso ephakamisa abantu abantsundu. While progress has been made in empowering Black people and women in our economy, the benefits of this progress truly have not yet been felt by all South Africans. Umongameli ebeqibelisa ukuphendula imibuzo epalamente kulo nyaka. Tulelani Philip, SABC News epalamente.